Дыхуозэ и тхылъым. Иджы модрей фикъхымкӏэ зэрытщӏам хуэдэу япэщӏыкӏэ езы щӏэныгъэлӏым и псалъэр къыдохьэри, итӏанэ зырызу зыбгъэдохуж псалъэ зырызу. Ауэ дызэращӏыр деджэну хуейщ. Ауэ адыгэбзэм къебгъэувэмэ, дауикӏ, оригиналым хуэдэу щытыжынукъым ар. Ауэ зэрыхъукӏэ пэжыжьэ тщӏын Тхьэм жиӏэ. Езыт Шейхъул Ислам. Аллахь Тэхьэлэм и бегъымбар и лӏыкӏуэр Аль-Хударэ дин аль-Хьэкърэ и гъусэу къытхуэзыгъэкӏуа фӏыщӏэр хуэфащэщ. Абыкӏэ ар дин псоми я щхьэ ищӏын папщӏэ. Абы теухуауэ Алыхьыр зэрыщыхьэтыр ирикъунщ. Икӏи щыхьэт сытохъуэ. Тхьэ зэрыщымыӏэм Алыхьым къищынэмыщӏа гъуси зыри абы имыӏэу. Ар си фӏэщ хъууэ, ар згъэзакъуэу. Апхуэдэуи щыхьэт сытохъуэ Мухьэммэдыр Алыхьым зэрилӏыкӏуэмкӏэ икӏи зэрипщылӏымкӏэ. Абы и сэлэуат къыхуехь, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. تسليما مزيدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما مزيدا أما بعد أبي وسك تحتر قصفك الساعة الله حريز دافقنا يا عقيدة يا تشقنغة نعوذ جبنا أهل السنة والجماعة يا عقيدة فهذا اعتقاد الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة أهل السنة والجماعة. Мис ар абы щыгъуэ къыдощтэ иджы. Зэбгъэдоху хьэжы. Алыхьым и фӏыщӏэ жаӏэ ипэм и дей. الحمد لله жаӏэ. Мис а псалъэр зэбгъэдох الحمد لله псалъэ. Алыхьым фӏыщӏэ хуищӏу къеублэ и тхылъыр щӏэныгъэлӏ. الحمد жиӏэмэ щытхъу жиӏэурэ хъуну щыӏэу хъуа, абы хуэфащэщ жиӏэурэ. Узэрыщытхъу хъуну щыӏэу хъуар Алыхьым хуэфащэщ. Алыхьым узэрыщытхъу хъуну щыӏэхэр ӏыхьитхуу бгуэш хъуну. Мис мыбыхэмкӏэ Алыхьым щытхъу хуэфащэщ. Мис мыбыхэм теухуауэ Алыхьым фӏыщӏэ хуэфащэщ. Тхуу бгуэш хъуну. Сыт Алыхьым дэ фӏыщӏэ хуэтщӏ? Сыт Алыхьым дыщӏыщытхъу? Япэрауэ, зэхэфхауэ пӏэрэ псалъэ ар-рубубие жиӏэу? Зэхэфха? Акъидэ япэ зэджам ищӏэну хуейр. Рубубиемкӏэ зэрызакъуэм папщӏэ фӏыщӏэ худощӏ. Рубубиер кӏэщӏу жыпӏэмэ, къэзыгъэщӏ, дунейр зезыгъакӏуэ, псэ къыхэзылъхьэ, зыгъалӏэ. Абыхэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыри гъусэкъым Алыхь Тэхьэлэм. Езым и закъуэ. Псори зы жиӏэу ари хиубыдэ. Ар зыхуэтхыжыну рубубие зиӏэ. Псори къэзыгъэщӏ, къагъэщӏыну теухуауэ абы гъусэ зыри иӏэкъым. Зыгуэрым псэ хэлъхьэным теухуауэ абы гъусэ зыри иӏэкъым. Зыгуэр гъэлӏэным теухуауэ абы гъусэ зыри иӏэкъым. Ерыскъы етыным теухуауэ зыри гъусэ иӏэкъым. Псэхэм теухуауэ фӏыщӏэ хубощӏ. Щыӏэм папщӏэ фӏыщӏэ хубощӏ. Улухие узыхуэпщылӏыну нэгъуэщӏ зыми къызэримылэжь жиӏэурэ. Узыхуэпщылӏыну нэгъуэщӏым зыри къызэримылэжь. Дэщӏуэ. Ещанэ, асма сыфат жыхуиӏэхэм папщӏэ фӏыщӏэ хубощӏ. Алыхьым цӏэ дахэ зэриӏэм папщӏэ, сифат, сифат нэгъэса зэриӏэм папщӏэ фӏыщӏэ хубощӏ. Ар ещанэ. Еплӏанэ, диныр къызэрыдитам папщӏэ фӏыщӏэ хубощӏ. Фӏыщӏэ щхьэхуэ иӏэ. Етхуанэр икӏэр иужь дыдэр Къэда, къэдэр жиӏэм теухуауэ фӏыщӏэ хубощӏ. Алыхьым имыуха къызэрымыхъу. Къэдэр ӏуэхум теухуауэ Алыхьым фӏыщӏэ хубощӏ. Тэмэм. Мис а тхум къеубыд фӏыщӏэ щытхъу Алыхьым щӏыхуэпщӏын щхьэусыгъуэ. Мис мыбы теухуауэ Алыхьым фӏыщӏэ хуэпщӏ хъунущ жыпӏэу щытмэ, тхьэм щымыщ. Мыбы и лъабжьэм хущӏэгъэхьэжыну, мыбы хиубыдэ ар. Жыпӏэурэ, мыбы химыубыдэн, адрейм хиубыдэ жыпӏэурэ. къыщӏэгъэхьэжыну я лъабжьэм.